Os ydych chi rhwng 12 a 17, stopiwch, gwrandewch. Mae fi a tîm ohono ni yn mynd i fod yn arwain y gwaith pobl ifanc yn y gynhadledd yn yr haf. Ni'n really keen os chi yn gallu dod, bydd hwnna'n wych. Y bwriad yw cael nosweithiau o gemau a cymdeithasu efo'n gilydd. Ar ddydd Mercher rhwng 2 a 5, ni'n mynd i fod yn cael amser mwy yn y gair ac yn gweddio efo'n gilydd. A fi newydd glywed am rhedeg ras a mae'n gallu bod yn anodd. Mae'n marathon, dim 100 metres yw e, mae'n marathon. Mae'n gallu bod yn anodd. So ni'n mynd i edrych yn benodol ar 3 peth gwahanol. Ni'n mynd i edrych ar gwynebu temtasiwn sy'n dod yn y byd. Ni'n mynd i edrych ar gwynebu gwrthwynebiad sy'n dod o'r byd. A ni hefyd yn mynd i edrych ar cryfhau trwy rhannu i'r byd hefyd. A edrych ar sut mae Crist yn neud hwnna yn y Beibl. A gobeithio bydd hwnna'n cryfhau ni yn ein ffydd ni. So os chi eisiau mwy o wybodaeth, croeso chi anfon neges i'r mudiad neu ewch i'r gwefan.